Tang keseng khaya ba. Tiprasa dophani thinangni bagwi. Phaidi chwng jotono. Joto se bubagra wngkha mai jio. Ang muti khub paina bagwi rwtukha maikha. Hal, hal. Khosajak. O salno chwng twidulwi chini bubagra netritwe chwng lama himlaiyano takhurok. Phari chwng joto, joto palkhai chini bubagrano lamsoknai chini kotorma tini lukuthum pandao bubagrano lamsoklaiyano. Ani kha. Rok bai kwrwng phaimani belai no hambai. Tei phung kaham yapharo norokno jottono no. Tei nai tongnai lukurokno bo jottono no ang kobongmung yapharnani muchungo. Lamao kuno bada bigna wngyawi kaham twi kheno phaiwi teisa kiphilmani, chini bubagra phai tongo. Bubagrani o chini mega mass gathering o jotono kaham kwrwng khai kwrwng phaibaina bagwi borokno ang hambai yapharo. Bahai ma tong nokni o 26 Asrambari o ki Tipra Mothani anaros bwthai waisano da wngo mane thai phaino bahai ma tong? Obo to tabuk naiwi chwng 15-16 din moto chwng joto jagano tabuk chwng field khaio, oro oro thango, door to door bo khaio, chini TWF, YTF, othocho chini candidate hai chwng bai kwrwngwi samung tangnai hai kemno nukya kho. Hai phano aboni bisingo bo jonomot bo nugo, chini Tipra Mothano phainai, chini je babe chwng khaimani nukmani bisingo bo jonogon je kok samani hwnkhe chini 26 Asrambari o 100% chini Tipra Motha phainai. Hwnkhe bwskango obo hai tabuk to tei bisi din kwrwi kha vote rwnani bagwi. Tini no 11 kai tokha 11 tarik. Hwnkhe o koyek din ni bisingo kebengmung bodol rok, kebeng gana rok, obo rok hai bahai ma tong, khe kebeng no? Ani uansukmani hwnkhe kebengnai borok rok kebengwi tongbo chini Tipra Motha, TWF, YTF, chini jonogon, chini mapha tei takhuk bukhuk song je babe tabuk chaitok lai tongo Tipra Mothano, Tipra Mothano kebo kebengwi manglak. Nge norok soi soi no Asrambari? Soi soi Asrambari o chini candidate prarthi chwng bipul buto joy khlainai. Ei asas tongo ani. Nge tabuk ni simi norok kuthumani koita rokni bising rogo panda rok chengjaknai o mega mass gathering? Chini mega mass gathering to chini bubagra phaiano, bini to sori sak chaya. Emne to 11ta, 11:30 digi sok painai, chini 2, 2:30 o khai chini program painai, obo hai decision tongmani. O Khowai district o tei koita jaga tini obo hai mega mass gathering rok tong? Khowai district to boro tongnani, obo Poddobil o kaisa tongna, tei kaisa boro Teliamura da, Koilampur o duita jaga tongano. Hai phano bubagra je jaga phainani hwnkhe bubagrano hamjaknai bisi, bubagrani ideology no hamjaknai bisi, chini hani bubagra, hani nokphang hinwi jotono bubagrani digi ono phaibaio. Tai nainani bo muchungbaio, chini bubagrano belai kha kuar wngjago, chini Tiprasa rokbo bubagrano khe khatotung ma tongo. Chini bubagrani program jephru bo chwng jak jomok wngnai, tini boro borok wngano. Bwswk rokni target nong oro, bwswk hajar rok phainai? Chini oro khai to, chini 26 Asrambari o motamuti chini to 5 hoite 6 hajar ekdom kom himani no phai sok paiya no hai rok asa khlaio ta ang. Paithakni kok kwcharmung tam tongnai? Paithakni kok kwcharmung to lukurokno ang kok kwcharnani muchungo abono, chini dopha yok sanani bagwi, bubagra chini bagwi, jebabe hani bubagra si phaiwi bwchajak je jagao. A jagao chwng tini uansugwi phaikha hwnkha khe chwng kebo nogo achugwi tonglainani jora kwrwi kha. Tabuk hwnkha khe, chwng chobao nokhornai, bwskang 16 tarigo abo kaisa chobano, o chobao jotono, chini Anarasi mario vote riwi chini prarthino kwplai khaiwi jitiri honani bagwi jotono chaitok lainani nangnai, jotono aro sakta lainani nangnai, tei thansa ma tongnai tei hamjakmung ma tongnai, abono ang jonogonno koimung chini dopha mwthangnani bagwi. Ani sinimung hwnkhe Central Committee TWF Binamala Debbarma. Hambai. Hambai jotono.